Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 October ni 29 tlawngkai ni thum zing ahcun Kali thlanglam Cangaiva khuami ralhrang in rapthlak zetin an that. Hrilawknak ih tel ding candidate pahnih ih inn CDF Tonzang in an kharsak. Tamu peng ih lo ṭuan pacang pahnih ralkap milai pawl in an kai. Mahlaing peng paramawṭa ih bom an thlakmi ah nufa a tuahmawh. Mindung peng ah ramṭhen palik bawi telnak mawṭaw pali bom puah in an rak kap. Ralhrang pali an thi ih an mawṭaw an ur ta. Tabeikchin peng ah vanzam in bom voili an thlak. Mungyua khuasung ih ralkap mawṭaw veivak an rak kap ih mi pahnih an thi. Pakokku ah bom voihnih an thlak. Ralkap Council zualko board. Cun leitlun thuthang ah Trump le Takaichi tonawknak a feh tluang. A netabik ah nikhua thuthang tui leitlun pumpi an con cuahcomi Hurricane thlisia thacak bik in Jamaica ram a nuai timi hi thuthang cahram deuh in kan run than ding. Cun Chin Info theihkohnak kan run thertel fawn ding. A sau deuh ding nain a cem tiang in ngaisak hram dingah ka lo sawm. Kali thlanglam ih Cangaiva khuami ralhrang pawl in rapthlak zetin an that. Kalaymyo thlanglam kau Thuma Engineering tlawng hihi GTI ti thuthang ih than ṭheu tla an um ih a dik lo. Kali Technological University ti ding a si. Kali Technological University tlawng sakte ih um Ṭuanchawng khua ti khal ih kan kawhmi Cangaiva khua ah ralhrang pawl in khuasungmi Salai Biak Hnin Thang cu zohmawi lo khawp ih rapthlak in an that tiah thei a si. Tuiṭum SSPC ralhrang pawl in Kali thlanglam kau nor ih operation an tuahnak ah South Tayakung khualu ih Cangaiva asilole Ṭuanchawng khua an va thleng. Khuasung mipi cu sahimnak hrangah tiin ral an rak tlan hai. Salai Biak Hnin Thang cu tlan loin a rak um ih a umnak inn sungah ralhrang pawl in an va kai. A taksa hmun tampi nam in an at tlek seksek ih zohmawi lo zetin hnipuan kha hruh loin a ruak cu an rak tan. Khuasung lut an um ngam lawk lo ruangah a ruak cu hlawmtu nei loin a um lawk ih an va hmuh ahcun a nam deuh zo tiah an rel. An khuami pacang pathum in Salai Biak Hnin Thang ih ruak cu an va hlawm ih an vui tiah thei a si. Ṭuanchawng Cangaiva khua hi South Tayakung le Yibia chauh karlak ih um a si ih Kalaymyo ihsin thlanglam peng 7 dan hrawng Kali Kankaw zinpi saklam kau ih um a si. Kali Kankaw tluan ih Kali thlanglam kau khua pawl ah hin fur lai hrawng ihsi khan kah awknak a um phahphah. Ralkap Council lam in Thuma khua an ur hnu in Kali Technological University ah bu an khuar ih cuih hmun ihsin pukpi in an duhnak pohpoh an kap rero. Operation tuah in hmunram an nor ringring fawn. Kan dung zarh nelam ihsi khan rallam an sial thawk sal lala ih pukpi in khuasung an kap, inn an ur ih sualmawh nei lo civil mi khal ziangmawzat an kai rero. Hrilawknak ih tel ding candidate pahnih ih inn CDF Tonzang in an kharsak. Ralkap acozah ih tuah dingmi rampi hrilawknak ih cuh tum candidate mi pahnih ih inn cu CDF Tonzang in an kharsak tiah thei a si. Union Election Commission, UEC, in zungpom in candidate hmin list a run than hnu October ni 25 ni ah khan Chin ram saklam Tonzang khuapi ih candidate mi pahnih ih inn cu an kharsak thu Tonzang ih laihlum pawl in an rel. An inn an kharsakmi candidate pahnih te cu USDP asilole Pyidaungsu Kyaikhaiyi ne Phwinphyoyi Pyikhaiphyo Party ih candidate Pa Cin Tung Mang le Zomi National Party, ZNP, si cuhtu ding Pa Nang Khan Zam an si. An pahnih hin Chin Pyine Amyotha Hluttaw ah PR system zawn in constituency number 1 ih zuam ding an si. Mipi ralkap in Tonzang khuapi an lak ih cin in Pa Cin Tung Mang le Pa Nang Khan Zam hi Kalaymyo ah an ṭhawn ih tuvekin hrilawknak ih cuh tum an si. Tonzang ih um laihlum mi pakhat cun SAC thawi pehpar aw tiin an pahnih in CDF Tonzang in an rak kai dah ih an thlah sal. Kalaymyo ah vung ṭhawn tahratin tuvekin hrilawknak ih run cuh tum an si. An inn an kharsak cu kei khal in tha ka pe ko. Tonzang hmanah an hung tlung ngam lo pi, tiah a rel. Tonzang khuapi hi 2024 May thla ah CDF Tonzang le Chinland Council ralkap pawl in an rak la ih mipi ukhruainak an fehpit reromi khua a si. Ralkap Council ih an tuah ding hrilawknak a nawl khatnak ah Hakha le Tidim khuapi an tel ih Thlantlang, Tonzang, Falam ti pawl khalah hrilawknak tuah an tum thu an phuang. Chin ram ihsin tuiṭum ralkap council hrilawknak ih zuamtu candidate hi mi 83 an si, tiah UEC cun an than. Tamu peng ih lo ṭuan pacang pahnih ralkap milai pawl in an kai. Sagaing ramṭhen Tamu peng ih lo ṭuan pacang pahnih cu ralkap council milai pawl in a san le vang um riai loin an kai ih an hruaihlo, tiah tualsungmi pawl in an rel. Tuithla October ni 25 ni ah khan Minta khua nitlaknak lamkau khen ih hnaṭuan Minta khuami Ku Phu Ṭhawng kum 58 mi le Ku Caw Luan U kum 40 mi cu ralhrang thawi ṭuantlang Pyusawṭhi pawl, Shanni National Army, SNA, le Meitei hriamkai pawl hrualhrawt aw khawm in a san le vang um loin an lo ih an riak lai an va kai ih Ku Pu Ṭhawng ih thlam khal an ur ta. Khami zing vang hlan zinglam nazi 3 hrawngah khan khen sung ih thlam kang rero cu kan hei hmu. Khuavan hnu in kan va zoh. An pahnih in an rak um nawn lo. An keneh kan zawt vivo ih kedam le zalte cu kan sar. An keneh cun Cuntapin khualam a pan vivo ruangah kan ṭih ih kan kir sal, tiah Minta khuasungmi pakhat cun a rel. Ku Phu Ṭhawng le Ku Caw Luan U te thuhla ngaihven in Minta ralkap kem khalah an va sut nain an kai lo, tiah an rak el. Minta sakhan khal kan pehtlaih nain kan kai lo, tiah an ṭang. Khatawk hmun hrawng ih cangvai ṭheutu cu anmah pawl rori an si ko nain a hlan khalah cawkhal pawl an rak kai. Caw kap thattu khal kha anmah an si, tiah midang pakhat khal in a rel. Ku Phu Ṭhawng le Ku Caw Luan U te sungkua pawl cu thinhar zetin tu hi an um rero, tiah thei a si. Tamu peng sung ih Minta khua le Cunpinta khua ah hin ralkap council lamṭang Pyusawṭhi, SNA pawl le Meitei hriamkai pawl hrualhrawt aw in hngelhnget zetin bu an khuar ih tualsung mipi pawl ih ṭilva, cawna ti vek khal pek le pek ah kah thatsak in a sa an eisak ṭheu. Tamu khuapi kiangkap ih khuate pawl hin hi ralhrang pawl ih vulhmi hriamkai nunkha le kuthnam zet pawl ih ruangah harsatnak an tuar tam zet. Mahlaing peng paramotor ih bom an thlakmi in nufa a tuahmawh. Mandalay ramṭhen Mahlaing peng Tikkecin Ohsu ih Buatnge khua cu ralhrang paramotor in bom a thlak ih nufate a tuahmawh, tiah Luthu Tring Kunyet Mahlaing Miu in thu an suah. Tihni zan October ni 27 zan nazi 8 hrawngah khan Mitthila Airbase ih poksuak paramotor pathum cun Buatnge khua ah 120 mm bom thacak zet pakua rori an va thlak. Khuasungah pathum a tla, a dang pawl cu khualengah an tla, tiah Luthu Tring Kunyet Mahlaing Miu ih ṭuanvo neitu Shui Phi Mye cun a rel. Cuih bom an thlakmi cun kum 50 mi nupinu le a fapa kum 17 mi a tuahmawh hleiah khuasung ih inn paruk khal an siat. Tulai hi ralkap council in tlunvan ral ih mipi an tuahmawh rero ruangah ziangtik lai khalah ṭihnung um a si thei ringring ih mitsir le hnathli neite khuasa cio dingah dothlengtu pawl in mipi pawl ralrinnak thu an than. Mindung peng ah ramṭhen palik bawi telnak mawtaw pali bom an puah ih an rak kap. Ralhrang pali an thi ih an mawtaw an ur ta. Magui ramṭhen Mindung peng sungah ramṭhen hotu cin palik bawi telnak mawtaw pali fehtlar cu mipi ralkap in bom an rak puah ih an kap ciamco. Ralhrang pali an thi ih ziandawng pawl an lonsak hleiah an mawtaw khal an urkangsak ta, tiah Tayat District Battalion 4 ih information ṭuanvo neitu Ku Miat in a rel. October ni 28 sun, sundir nazi 12 le minit 50 khan Mindung peng Mezali khua le Wanduain khua karlak Pateng Mung Yua fehnak zinpi par ih Mindung lam ihsin Wanduain khua lam pan ih feh ramṭhen palik bawi telnak mawtaw pali tlar cu thuthang an rak don cia vekin mipi ralkap in an rak bawh ih bom puah in meithal in an kap thlun cih. Ralhrang mawtaw four wheel pakhat sung ih an hriamhma ngah pawl cu mawtaw dang pathum ah san in an tlansia. Mi pali cu an thi fel tiin an ruat ih an tantami mawtaw sung ih ziandawng 100 hrawng ralthuam le sumfai an lak hnu in cuih mawtaw cu an ur ta. Cuti an kah hnu in Mindung khuahnar ih ralkap hmun ihsin pukpi in cuih hmun cu an run kap nain mipi ralkap lam cu tuahmawhmi um lo tein dung an sip thei, tiah an rel. Tapeicin ah vanzam in bom voili an thlak. Tihni sun lam ih drone ih bom an rak thlak ruangih civil mi pahnih an thihnak Mandalay ramṭhen Tapeicin peng ih Zayat Kueng khua cu mizan simlam nazi 4 kiangkap ah khan ralkap council vanzam in bom ṭum li a thlak bet tiah thei a si. Khuasung hlir ah an tlak ruangah inn siatsuahmi cu a nei hnuaihni nain zohman hriamhma pu an um lo tiah tualsung dinhmun theifiangtu mi pakhat cun a rel. Jet fighter in bom voi li a ra thlak. Milai thi le tuahmawhmi cu an um lo. Khuasung ih tla a si tikah inn cu an siat hnuaihni ko tiah a rel. Ralkap council in tuah ding ih an tumtah reromi hrilawknak khel ih hmunram nor thei dingin mipi ralkap ih control mi hi Tapeihcin peng sung hi ralhrang lam in October thla sungah operation an tuah nasa ih ke ralkap thawn tlunvan ral thawn nasa takin ṭan an khawh a si. Monywa khuasung ih ralkap mawtaw veivak an rak kap ih pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi sung ih patrolling vak ralkap mawtaw pakhat cu mipi ralkap ṭangrual in an rak kap ih ralhrang lam mi pahnih an thi tiah Monywa District Battalion 4 ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. October ni 27 sun dir fangah khan a si ih mipi ralkap ih an kah veten ralhrang lam khal in an run kap ve. Dothlengtu mipi ralkap lam cu thi le hriamtuar um lo tein an senghawi a thluh thei ih ralhrang lam cu mi pahnih an thih thu an rel. Monywa khuasung ih mission pakhat tuah dingin kan feh lai. Zin ah ralkap duty mawtaw pakhat thawn kan tong aw hruak ih kan kap aw. Mi pahnih cu an thi fel, an ruak cu zapa thal in mawtaw sungah an hlum, tiah Monywa District Battalion 4 ih ṭuanvo neitu cun a rel. Hi ṭum ah hin Monywa District PDF Battalion 4, Monywa The Boys, Tat Khuai Hnit, 5 Commando Force le Monywa District Battalion 28nak Tat Khuai Tong, Spring Dove ti pawl an ṭangkhawm a si. Pakokku ah bom voi hnih an thlak. Magui ramṭhen Pakokku peng sung ih khua pahnih ah ralkap council gyrocopter in bom an thlak tiah thei a si. October ni 28 simlam nazi 4 luan hrawngah khan Pakokku khuapi ih Tatmah Ṭaya TTC pok gyrocopter pahnih cun Yilaci khuathlan mual le Biaingci tlawng inn thlangah bom voi hnih an thlak. Vanṭhat thlak zetin tualsung mipi tuahmawhmi an um lo. October ni 27 le ni 26 ni khalah jet fighter le gyrocopter hmangin PDF hotupa ih inn bat ih bom voi 10 tlun an thlaknak ah mipi inn ziangmawzat a siatsuah. Ralkap Council zualko board kan run thansak ding. Ni 28 thla 10, 2025. Magui ramṭhen Mindung peng ah ralhrang pali an thi. Magui ramṭhen Seihphiu peng ah pali, Sagaing ramṭhen Monywa peng ah pali, pahnih cu mipi lam ah an let aw. Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng ah pahnih, cutin an zaten mi 14 an si. Riahsiat thlak zet cu Magui ramṭhen Seihphiu peng ah khin mipi ralkap pakhat in a nunnak a hlan a si. Ramleng thuthang in kan run peh ding. Trump le Takaichi tonawknak a feh tluang. US President Donald Trump le Japan ram Prime Minister Takaichi cu mizan sun October ni 28 ni ah tluangten an tong aw ngah ih sumdawn tlannak le rare earth thu ih lungkim tlannak ca hmin an khen thei. Japan Prime Minister Takaichi in Donald Trump cu Nobel Peace Prize nominate ah na hmin ka lo thun ding tiah a tiam thu The White House in an tarlang. Santhar ih thilri poimawh zate deuhthaw tuahnak ih an hmanmi rare earth le khursung suak dawrawk tonnak khal a ruang an zing ih lungkim tlannak an khen tlang thei tiah theih a si. Tuiṭum an tonawknak hi an ram pahnih pehtlaih awknak hrangah sui santhar an sersuak ngah thei a si tiah an pahnih in an ṭongsuak veve. Japan ram ih nunau Prime Minister hmaisa bik Takaichi cu President Donald Trump in hruaitu piangpir timi ṭongkam in a fak hngehnge. Prime Minister Takaichi cun Japan ram in kilhimnak ralthuam budget an ṭhan tummi khal a tak ih a maisan ih a tuahsuak cih ding thu a tiam ve. Hi hruaitu pahnih hin Japan ram Tokyo khuapi kiang Yokosuka ih US tiralkap hmunpi khal va pal tlang dingin tumtahnak an nei. Japan ram a tlawn thluh veten President Donald Trump hin Thlangta Korea ram a pan cih ding ih cunah China ram President Xi Jinping thawn thurel tlangnak an nei ding. Nikhua thuthang in kan run peh hrih ding. Hi thuthang cu leitlun pumpi it lo sing lo ih an conmi thuthang hot tuk a si tikah thuthang cahram pian hmangin ka run than ding. Hurricane thlisia thacak bik in Jamaica ram a nuai. Cyclone Montha in India khuamual a luh rero lai ah nitlaknak ram lam ve thung ahcun 2025 kum ih thlisia cak bik tiih an relmi Hurricane Melissa cun Jamaica ram a nuai thawk rero tiah leitlun thuthang zate deuhthaw in an ngan ih live program in Melissa ih thlen cin an thlah hai. Hurricane Melissa hi thlisia thacak lam tahnak lakih a sang bik an timi Category 5 rori a thleng ih AD 1851 hnulam Jamaica ram santhuanthu ih an na bikmi kum 174 sungih na bik kan ti pei cu an timi thlisia ding a si. Atlantic tifinriat tlun lam ihsi pok hi Hurricane Melissa an timi hi America khuamual sakta le thlangta karlak a reknak zawn a run khih ngernger ih tuahcun Jamaica ram a ra hrut thok thlang a si. Amah ngai a ra thlen hlan October ni 27 simlam hmanah khan a hmaihruai thlithaw le rak kian ding mipi pawl an timlamnak ah mi pathum an thi zo tiah Jamaica harhdamnak lam tlangbawi zung in an than. Mithiam pawl ih an rak tuakto dan ah khuamual a ra luh caan ih a cak lam ding a speed hi nazi pakhat ah kilometer 282 rori, peng zawng cun nazi pakhat ah peng 175 ih cak in a ra lut ding tiah an zum. Nazi pakhat ih peng 175 timi cun thlisia cak lam an tahnak Category 1, 2, 3, 4, 5 tiang a um ih 5 hman a luan neknek a si. A sang bik Category 5 hi nazi pakhat ah peng 157 le a tlun lam ti a si. A luan neknek tinak si cu. Category kan timi cu a cak lam a run a run ih ṭhennak a si. Category khatnak hi nazi pakhat ah peng 74 ihsin 95 hrawng, pahnihnak hi peng 96 ihsin 110, pathumnak hi peng 111 in 129 tiang hi a si. Peng 130 in 156 tiang hi ṭhen linak ah an ret ih 157 le a tlun lam cu ṭhen nganak an si. Ṭhen nganak a luan neknek ih a rapthlak zet ding. Mizan simlam hmanah khan Jamaica ram ih tufang ih rak um British nu ih rel dan ah a mak ih mak in a huk dumdo a ti. Jamaica nu khal in thli a na tuk ih kan dingcar thei lo tiah a rel ve. Hi thuthang ka timtuah rero lai, hi catluan ka ngan cek ciah hin Myanmar caan siar in zinglam 2 a si ih live an thlahmi pawl ka vun zoh phahphah ringring. Sangka pawl khal ruah le thli in a cim nasa. National Hurricane Center ih ralrin peknak ṭongkam an hmanmi hi a va duh um lo tak em. Last chance to protect your life ti rori a si. Na nunnak humhim ding ih na chance neta bik, remcang na neih neta bik an ti. A hlan khan khan mipi tampi cu an rak suahter cia nain a tanglaimi asilole a vun hrut cih thotho dingmi pawl hrangah cun tihngaihnak a um nawn lo, dam khuasuahnak lamzin hawl ve thlang mai aw tinak tluk a si cu. Mizan nazi 10 le minit 30 anmai Jamaica ram ih an caan siar in zinglam nazi 11 ih an tahnak ah hurricane ih laimu ih thlitha a saih ṭhawng awmi hi 892 millibar a si. Thlisia laimu ih a nam mukawknak lam thlisaih khawng aw an tahnak hi millibar nambar a san le thli ih a hmual a na lo ding tinak si, a niam deuhdeuh le thli ih hmual a na deuhdeuh ding tinak si. 892 millibar timi cu ol lo tak si. 903 millibar a rak si lai hmanah khan thlisia laimu ih saih ṭhawng aw an tahnak ah a sang bik nambar pakuanak a rak si ban. Atlantic tifinriat ih a na bik an rak ti ṭheumi 2005 kum ih Hurricane Wilma kha a thlihran cak bik lai ah nazi pakhat ah peng 185 a si ih a ni laimu pressure hman kha 882 millibar a rak si. Rel duhmi cu tuih Melissa Hurricane hin a tluk lonak millibar 10 vial a duh tinak a si cu. Thuthang tampi ah tuih Hurricane Melissa hi Hurricane of the Century, kum zabi pakhat sungih hurricane thlipi cak bik tiah hmin an sak. Thlisia pawl ih umtudan an feh phung ah hin khuamual an luh zawng ahcun an khul a fung ṭheu nain tuih Melissa hi cu a si lo. Black River khuapi a luh zawng khalah tipi parih a thacak bik lai kha a thlah duh cuang lo. Satellite ihsi an zoh dan ah a lamzin tluan ih thil pohpoh cu a phiatfai filik thluh ngaingai ding ti hi an phanmi a si. Thlihran speed ih khulcak lam hi nazi 1 ah 220 an lan cin cun inn, thingkung, tower ti vek khal hlah loin a nuai pet thluh, an cip thluh ṭheu. Curuangah nikhua tahnak lam ih mithiam pawl in Black River khuapi hi arpi cawng thai in a thai pet thluh dah kei tiah it lo sing lo tawsup in a con in an cuan cuahco. Zianglekhaw, ziangkim tithei Pathian kutcak in Jamaica humhim hram seh law. Kan ti dan kelten Chin Info theihkohnak in a net kan khar ding. Leitlun huap thlisia lakih thihnak thlen tam bik 10 pawl, a pakhatnak Bangladesh ram ah si 1970 kum ah mi ting 3 an thi. Pahnihnak Bangladesh thotho 1991 ah mi 138,866 an thi. A pathumnak cu Myanmar in kan ham, kan thei cio ding, 2008 ih Nargis kha a si. Mi 138,366. A palinak cu China ram ah a si, 1922 kum ah mi ting 1 an thi. A panganak Bangladesh thotho 1942 kum ah mi 61,000 an thi. Paruknak India 1935 ah a si ih mi 60,000 an thi. A pasarihnak 1912 kum ih China ih thlipi tlung mi 50,000 an thi. A pariatnak 1942 India mi 40,000, pakuanak 1965 kum ih Bangladesh ih thlipi tlung mi 36,000. A pahranak Bangladesh ram thotho ah a si ih 1963 kum ah khan a si. Mi 22,000 an rak thi. 2017 kum kha Atlantic tipi ih hurricane in siatsuahnak a tuah tum bik, a tuah tum bik kan ti tikah mithi tam bik kum tinak a si kher lo. Siatnak a thlen tam bik, cemliamnak a thlen tam bik kum an ti ih US dollar in billion 294.8, billion 295 deuhthaw sunralnak a rak thlen a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk kan zuam cio pei. Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.